Fydd yn dda os mae mudiadau yn rhoi mwy o ymdrech mewn I fod yn dwyieithol, ond fwy o ymdrech dda. Mae yna angen am mwy o gwasanaethau Cymraeg oherwydd os mae person eisiau mynd I wneud rhywbeth fel siarad efo doctor neu ffonio helpline yn un mawr, fydden nhw'n teimlo mwy wedi ymlacio os nhw gallu wneud o yn ei iaith cyntaf. Dwi'n gallu mynd holl dyddiadau neu wythnosau yn yr haf heb ymarfer fy Cymraeg oherwydd dwi'n just efo fy ffrindiau neu dwi'n adre. Ond os oedd fi gallu wneud pethau pob dydd mewn Cymraeg, fydd o'n cyfle da I ymarfer.